Julie Romain de Guy de Maupassant. Lu par Fabienne Prost. Je suivais à pied, voici 2 ans au printemps, le rivage de la Méditerranée. Quoi de plus doux que de songer en allant à grands pas sur une route. On marche dans la lumière, dans le vent qui caresse, au flanc des montagnes, au bord de la mer. Et on rêve. Que d'illusions, d'amour, d'aventures passent en 2 heures de chemin dans une âme qui vagabonde. Toutes les espérances confuses et joyeuses entrent en vous avec l'air tiède et léger. On les boit dans la brise, et elles font naître en notre cœur un appétit de bonheur qui grandit avec la faim, excité par la marche. Les idées rapides, charmantes, volent et chantent comme des oiseaux. Je suivais ce long chemin qui va de Saint-Raphaël à l'Italie, ou plutôt ce long décor superbe et changeant qui semble fait pour la représentation de tous les poèmes d'amour de la terre. Et je songeais que depuis Cannes, où l'on pose, jusqu'à Monaco, où l'on joue, on ne vient guère dans ce pays que pour faire des embarras ou tripoter de l'argent, pour étaler sous le ciel délicieux, dans ce jardin de roses et d'orangers, toutes les basses vanités, les sottes prétentions, les viles convoitises, et bien montrer l'esprit humain tel qu'il est, rampant, ignorant, arrogant et cupide. Tout à coup, au fond d'une des baies ravissantes qu'on rencontre à chaque détour de la montagne, j'aperçus quelques villas, 4 ou 5 seulement, en face de la mer, au pied du mont, et devant un bois sauvage de sapins qui s'en allait au loin derrière elle, par 2 grands vallons sans chemin, et sans issue peut-être. Un de ces chalets m'arrêta net devant sa porte, tant il était joli. Une petite maison blanche, avec des boiseries brunes, et couverte de roses grimpées jusqu'au toit. Et le jardin, une nappe de fleurs de toutes les couleurs et de toutes les tailles, mêlées dans un désordre coquet et cherché. Le gazon en était rempli. Chaque marche du perron emportait une touffe à ses extrémités. Les fenêtres laissaient pendre sur la façade éclatante des grappes bleues ou jaunes, et la terrasse aux balustres de pierre qui couvrait cette mignonne demeure était enguirlandée d'énormes clochettes rouges, pareilles à des taches de sang. On apercevait par derrière une longue allée d'orangers fleuris qui s'en allait jusqu'au pied de la montagne. Sur la porte, en petites lettres d'or, ce nom, Villa d'antan. Je me demandais quel poète ou quelle fée habitait là, quel solitaire inspiré avait découvert ce lieu et créé cette maison de rêve qui semblait pousser dans un bouquet. Un cantonnier cassait des pierres sur la route, un peu plus loin. Je lui demandai le nom du propriétaire de ce bijou. Il répondit « C'est Madame Julie Romain. » Julie Romain. Dans mon enfance autrefois, j'avais tant entendu parler d'elle, de la grande actrice, la rivale de Rachel. Aucune femme n'avait été plus applaudie et plus aimée surtout. Que de duels et que de suicides pour elle, et que d'aventures retentissantes. Quel âge avait-elle à présent, cette séductrice? 60? 70? 75 ans? Julie Romain, ici, dans cette maison, la femme qu'avait adorée le plus grand musicien et le plus rare poète de notre pays. Je me souvenais encore de l'émotion soulevée dans toute la France, j'avais alors 12 ans, par sa fuite en Sicile avec celui-ci, après sa rupture éclatante avec celui-là. Elle était partie un soir, après une première représentation où la salle l'avait acclamée durant une demi-heure et rappelée 11 fois de suite. Elle était partie avec le poète, en chaise de poste, comme on faisait alors. Ils avaient traversé la mer pour aller s'aimer dans l'île antique, fille de la Grèce, sous l'immense bois d'orangers qui entoure Palerme et qu'on appelle la Conque d'Or. On avait raconté leur ascension de l'Etna et comment ils s'étaient penchés sur l'immense cratère, enlacés, la joue contre la joue, comme pour se jeter au fond du gouffre de feu. Il était mort, lui, l'homme au verre troublant, si profond, qu'ils avaient donné le vertige à toute une génération, si subtil, si mystérieux, qu'ils avaient ouvert un monde nouveau aux nouveaux poètes. L'autre aussi était mort, l'abandonné, qui avait trouvé pour elle des phrases de musique restées dans toutes les mémoires, des phrases de triomphe et de désespoir, affolantes et déchirantes.
Elle était là. Sample complete. Ready to continue?